Cerita, Kelinci dan Burung. Di hutan hijau, Lala sedang mengumpulkan dedaunan untuk dimakan. Ia mendongak dan melihat seekor burung bersayap warna-warni terbang di atasnya. Lala dengan gembira berlari mengejar burung itu, tetapi burung itu terbang lebih cepat dan perlahan-lahan menjauh darinya. Lala tersangkut di dahan dan tampak tak berdaya. Seekor burung bersayap warna-warni terbang kembali untuk menolongnya. Burung itu menggunakan sayapnya untuk memotong dahan, dan Lala berhasil diselamatkan. Ia menatap burung itu dengan penuh rasa syukur. Lala dan burung itu menjadi teman baik dan bermain bersama di hutan. Lala mengumpulkan makanan dan burung itu menemaninya.